Nyob zoo tso kws peb ib tsoom phooj ywg na, mej cov kws moog ntaus tas mog zoo, mej puas nyuaj siab le kws ntawm kuv, kuv nyuaj nyuaj siab kawg le tes yog kuv tus yawm thaj na, mas ces nws kuj yeej zoo siab kawg le nws tas hu xov tooj tuaj kuv tas koj puas tshuav kws txhuv noj lawm no ntawm kuv tas twb tsi tshuav hab ntshe ib ob nub no yuav tsaug tau tim koj nqa txhuv noj no tes nws tas yog le ces tuaj mas tuaj, kuv mam le kws muab ib co puav koj coj noj no ces kuv ua tsaug ntau ntau ib tsoom saib na. Le kws mej cov yawm thaj saib puas zoo le kws kuv tug, kuv tug ces yeej saib zoo kawg na, tab sis mas vim rau qhov kws tas ntoo luv tag hab lug lug nag, muaj ntxhov ntxhov siab xwb na ib tsoom phooj ywg na. Ces ib tsoom phooj ywg na, cov ntawm no yog kws, yog yawg hlob muab na, yawg hlob kws yog tsum kai ua ntoo na, nws muab tau ib co yeej pub txhua txhua rau kws peb sawv daws le na. Saib leej twg tsis tau no ces tso mus nqa na, ntawm kuv ces kuv yeej tau na, kuv tub txais tau ces nyaj tub ua nws tsaug ntau ntau. Nws yeej paub tias peb niaj hnub nyob xwb na ces ntshe tsis muaj nyiaj coj yuav txhuv noj no nws yeej pab tau kawg le na. Le ntawd tag kis tej tso seb yog leej twg, nej leej twg tsis tau no ces tso mus tim yawg hlob mus nqa na. Cov no ces yawg hlob pub dawb xwb na, tsis pub ntau, pub ib co txwm txwm nkaus xwb. Ces tab tom noj le no ib lwm na, tab tom noj le no xwb. Ua tag kuv tub thaij thaij lug tso kws koj xauj lawm tab sis yog le kws yog nyob ze kis no tes ntshe peb tej txuas dlaab yawm ces peb tub tau kws nyob ib pab ib pab le ntshe tub tau kws lug noj mov kis lawm tab nyias nyob nyias ib qho ces has tas yog peb kis nyob neeg hab tas yog thaum twg meb tuaj rov qab mus ntsa no los txwj nkawm na, txwj nkawm, meb tuaj yeej tuaj txhua ncaj kuv los meb tuaj tes meb lem dleb dlhau lawm. Nws tsuas yog tias tuaj txhua ncaj, meb tuaj zom dleb dleb lawm ces tsis txaus nkawm le. Kuv tsev tsis tshuav cov me tub me nyuam tej hab tias kwv tsev cov kwv puab hais tias yog nyaj mim puab sawv daws tsis tuaj no los kwv tsev cov kwv puab tau noj, hais tias yog nyaj mim ntsuag koj tuaj lawm no los kwv tsev cov kwv cov tub cov nyuam tau noj na, txhob nkawm na. Nkawm los kuv nyob kuv ib qho ces txawm kuv qhia chaw nyob rau kwv koj no los ntshe tsuas yog kuv lub maiv muaj xoov muaj mam hais le tau. Tsuas yog kuv ib moog tom tej ces moog laim nuj xwb tub tsis muaj xoov tsis muaj mam le ces ntshe kuv tub los txais tsis tau tes txhob nkawm na. Ntawd tes ntsuav noj mov kis na lawm, nyob dleb dleb tab txhob xav cas na. Noj mov qhuav le no xwb lauj. Tsis muaj yam zab laj txawv hab txwb tsis muaj kws, tsis muaj tsooj tso mov noj le hab, tsis muaj ib yam laj txawv le, yeej noj xais huv av los xwb. Yeej yog noj xais tas mas, yeej yog noj huv cov xais los xwb. Ces pum no tes tso lug ntsuav ib noj mov kis lawm na. Nyob nyob kuv lug tso kuv tuaj wb ob kwv tij mam le kws rov qab tsham dlua. Nyob zoo na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no ces niaj hnub los nag xwb twb mus tsis tau hauj lwm li. Peb niaj hnub mus vos ntses tab ntses me me xwb ib tsoom phooj ywg na, ces leej twg pom no los txhob xav li cas na, tso caum caum nrog kuv na. Tab puas yuav, yog yuav mas tsis yuav ces, tsis yuav mas tsis hais, yuav ces li ua. Tab mas yog yuav ua qhov kom, tab puas yuav txhiaj, qab txhiaj ntxiv. Yam tib tso, es nej twb txhais tau tas yuav li tab, ob qhov nej txhais tau na. Kab li tso puab ces tab rov qab txhais qhov ntxiv. Peb tham kev dab neeg xwb. Peb cov nyuag ces yuav tsis, yeej nej cov txiv na yuav tsis tau na, ces sib nyoog xwb yog txiv. Koj tus txiv koj ho zaj dab neeg tom ntej. Ua cas tab meeg xwb, dab neeg txaus hais os, dab neeg lawv pleg, pleg ntev zog. Xav mas zaj dab neeg thaum ub, zaj dab neeg thaum ub dab neeg ces sib tau na, kuv nco na, nej tsis nco cas. Ib tsoom phooj ywg na, muab hais los txog no ces peb txoj kev nyob rau lub teb chaws txawv txawv li no ces ib tsoom saib na leej twg pom no los txhob xav li cas na. Vim tias kuv pheej thaij thaum peb noj mov tej xwb no ces nej sawv daws txhob xav li cas na. Vim tias ib hnub no ces kuv niaj hnub mus hauj lwm los yog ib hmos no ces kuv pheej thaij thaij thaum peb noj mov kev xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog leej twg pom no los txhob xav li cas na. Thaij thaij noj mov no los twb tsis muaj ib yam zoo los txog ib tsoom phooj ywg na. Peb lam noj nyob li no xwb no ces ib tsoom saib sawv daws txhob xav li cas na. Ib hnub ces kuv nce toj nqes hav puag pem laj roob tej lawm, es mus mus yeej lim kawg li twb tsis xyeej thaij li na ib tsoom phooj ywg na. Leej twg pom no ces tsuas los nrog peb sawv daws koom noj mov ua ke na ib tsoom saib na. Thiab kuv tsuas muab hais peb los ntxiv hais tias yog ib txhia phooj ywg tsuas hais tias yog ua cas koj yuav mus hais ib ntsab Hmoob ntsuab hais ib ntsab Hmoob dawb no ces li kuv muaj ib txhia no ces kuj yeej tsis paub hais ces kuv muab hais li no rau ib tsoom saib na, es txhob tu siab rau ntawm kuv tus kheej na. Sawv daws nrog peb noj mov ua ke. Twb tsis muaj zaub lab txog li ib tsoom phooj ywg na, lam noj li no xwb na.